Aga mina alustaks tänast päeva ühe väikese luuletusega, mille pealkirjaks on väike kodulinn. On laule loonud endast iga linn, küll järve vees, küll pargipuude ilust ja kevades. Kuid seekord vestan sinust, mu väike kodulinn. Ei, sa ei ole tuuline ja paene, ei kivisöe, ei ülikoolilinn. Ei sadan tormine või tormivaene, vaid lihtne. Päris lihtsana näen sind, mu Rapla kodulinn. Need luulereab on kirja pannud Lii Seppel, kui ta käis 9. Klassis. Aasta oli vast 1958. Ja läks mööda 35 aastat ja Rapla saigi linnaks. 1993. Aastal omistati Rapla alevile siis linnastaatus. Ja 2003. Aastal on meil Rapla vald. Tänase päeva pilguga võib öelda, et Rapla linnas elab veidi üle 5500 elaniku ja Rapla vallas veidi alla 9500 elaniku. Mis on see, mis teeb meie meele rõõmsaks? Eks ikka hea raamat. Meil raamatukoguhoidjatel on selles suhtes vedanud, sest meie ümber on palju väärtuslikku ja head kirjandust. See annab ka tavapärasest enam võimalusi nii meie endi kui ka lugejate meel rõõmus hoida. Raamatukogu päevade ajal toimub kogu riigis palju erilaadseid ettevõtmisi, nii raamatukoguhoidjatele kui lugejatele. See on hea põhjus liikuda ühelt ürituselt teisele ja hoida nii vaim kui keha vormis. Seda enam, et aasta 2014 on üleriigiline liikumisaasta. Ka raamatukogud, ning täna algavad raamatukogupäevad, annavad oma panuse liikumisaasta õnnestumisesse, tõstes liikumise ja sportimise alas teadlikkust ning pannes inimesi rohkem märkama sporti ja liikumisharrastusi. Tänasel üleriigilisel ettelugemispäeval loetakse raamatukogudes vanusest sõltumata kõigile huvilistele ettelugusid spordist ja liikumismängudest. Liikumist ja tervislike eluviise propageerivate arukate raamatunähtuste kõrval toimuvad raamatukogudes loengud, vestlusringid sportlastega, korraldatakse jalgsi ja jalgrattamatku ning orienteerumismänge nii õues kui raamatukogus. Viiakse läbi ka tervisevõimlemist. Mõtte ja lauamängude kõrval saab mõnel pool raamatukogudest laenutada kõnnikeppe, talvel ka suuski ja uiske. Eriti agarad on liikumisharrastuse propageerimisel ja vahendite laenutamisel Võruma raamatukoguhoidjad. Väike Lasva vald muretses raamatukogudesse kõnnikepid ja sammulugejad, mida huvilised saavad raamatukogudest laenata. Ka vererõhku saab mõõta ning nii tervist korras hoida. Mis on raamatukogus on huvilistele 10 paari kõnnikeppe, jooksurada, massaasivahendid, treeningpallid ja mis kõik veel? Mida hind võiks veel tahta? Ettevõtlikud Koosa raamatukoguhoidjad Tartumaal on oma südameasjaks võtnud tervisespordi ning liikumisaasta puhul sulgeb raamatukogu oma uksed igal tööpäeval lõunatunniks, et koos lugejatega ühisele kepikõnnile minna. Pole midagi öelda, raamatukoguhoidjad on nutikad ja avatud kõigele uuele. Järgmisel aastal kutsub Eesti raamatukoguhoidjate ühing koos Eduard Vilde muuseumiga tähistama meie ühe tähelepanuväärseima kirjaniku Eduard Vilde 150. sünniaastapäeva. Vilde on meie esimene krimikirjanik, naljakirjanik, romaanikirjanik. Oma riigimeheliku ellusuhtumise, inimõiguste ja demokraatia eest võitleva loomuse ja pikaaegse võõrsil elamise tõttu ka veel meie esimene tõeline eurooplane. Kutsume raamatukogusid üles tähistama Vilde juubeli aastat väljapanekute või näitustega, et raputada meie kirjanduse suurkujult tolm ja panna inimesi klassikut uue pilguga üle lugema. Aasta 2015 annab leidlikele ja teotahtelistele raamatukoguhoidjatele mitmeidki võimalusi tulekaid kinni haarata. Raamatukogud nagu ühiskond tervikuna on pidevas ja kiires liikumises. Sellest ajendatuna on rahvusvaheline raamatukogusid ühendav organisatsioon IFLO koostanud ülevaate infokeskkonnas toimuvatest või peatselt toimuma hakkavatest muutustest, mis mõjutavad ka raamatukogusid.
Kevadel ja suvel on ERÜ juures tegutseva uuemate töörühma eestvedamisel toimunud ka Eestis arutelud, et muutusi kaardistada. Neile toetudes saame analüüsida, kuhu pidevas muutuvas ühiskonnas paigutuvad raamatukogud. Kuidas aina rohkem hüperlinkitud maailmas infole ligi pääseda, seda kasutada ja sellest kasu saada. Elame põneval ajal ning usun, et raamatukogupäevad oma kümnete üritustega annavad siingi oma panuse. Raamatukogupäevad 2014 võivad alata. Siis kui Eesti jälle avanes maailmale, siis kunagi küsis üks Kanada proua minu käest seal umbes 20 aastat tagasi. Are you a book person? Mina ei saanud esimese hooga aru, et mida ta tegelikult küsib mu käest. Ja siis ta küsis, et, no, et kas te ostate, kas te loete raamatuid. Ja siis on muidugi selge vastus, et jah, loomulikult lapsepõlvest peale juba. Ja siis meil jätkus juttu kauemaks. Et raamatute teema seob inimesi hoolimata distantsidest ja ajalistest ja muudest vahemaadest. Sellest ajast saadik, see on umbes 48 aastat tagasi, on maailm palju muutunud. Pean tunnistama, et mina olen siin majas raamatukogus käinud, sest ühel eluetapil ma elasin Raplas või käisin koolis, Rapla keskkoolis ja käisin siin raamatuid laenutamas laste raamatukogust ja mäletan, et tegin klavereksemid siin lava peal. See ei olnud just suur õnnestumine, aga täna tuli see kõik mulle meelde. Tolleaegsete võimalustega on raamatukogude tähendus ja võimalused ka muutunud. On avardunud ja raamatute valikust, mis tänapäeval raamatukogud pakuvad, sellest me ei räägigi. Raamatukogud on muidugi, nagu kõik teavad, olulised kogukondlikud kohad. Need on kultuurilised keskused, infokeskused, aga ka kohaliku elu edendajad. Aegalt me kuuleme, et internet ja otsingumootor Google ja kõik muud otsingumootorid teavad kõiki vastuseid siin maailmas. Aga mitte kunagi ei asendanud raamatukogu, kus riiulitel seisvad raamatud annavad põhjust kodunud välja tulla, kus teoste populaarsusest annavad aimu kapsaks loetud eksemplarid. Ja raamatukogu hoide teab tegelikult vastuseid sama hästi kui Google. Eesti rahvaraamatukogu iseloomustuseks mõned mõtted. Jah, Eestis tegutsetakse suhteliselt heades füüsilistes tingimustes. On mõned veel, mis vajavad remontimist ja uuendamist, aga suures plaanis on asjad enam-vähem korras. Mis on täiesti kindel, on see, et raamatukogu hoided on kompetentsed, abivalmid. E-riigi arenguga seoses on raamatukogude roll samuti muutunud. Ja raamatukogu hoide roll on muutunud. Ja ootused raamatukogu hoidete oskustele, teadmistele, need vajavad pidevalt täiendõpet. Ja selles mõttes ei erine raamatukogu hoidjad IT-alainimestest, arstidest, inseneridest tänava maailmas täiendõppeta, täiendkoolituseta ja pideva arendamiseta ei ole mõeldav. Nagu ma ütlesin, raamatukogu on ürituste korraldamise koht ja raamatukogu hoide sageli nende ürituste korraldamise eestvedaja. Aga ta on ka selles kogukonnas, kus raamatukogu asub, juhendaja, õpetaja, promootor, mis iganes populaarsed sõnad on, et asjad sünniksid. Kindlasti võib teid lugupeetud raamatukogu töötaja pidada võtmefiguurideks, et lastest ja noortest kasvaksid raamatu inimesed. Pole just kerge ülesanne tänapäeva lapsed ja noored raamatukokku ja lugema meelitada. Võib-olla ei hakata oma kogemusi ka siin. Aga ma tean väga isiklikult, kuidas üks hea raamatukogu töötaja soovitus võib muuta maailma. Ta ütleb sulle, et kuule, kas sa seda raamatut tuled lugeda, viib su sinna riiuli juurde, ütleb, lue seda. Nii et raamatukogu töötaja on ka suures plaanis psühholoog. Ja ta kindlasti tunneb kõiki kohalike inimesi ja mõnel vajalikul hetkel võib soovitada sind allika juurde, mis tõepoolest kas muudab sinu elu või päeva paremaks. Nüüd e-raamatutest. Nende kättesaadavus ja laenutamine raamatukogudes peab Eestis jõudma lähiaegadel lahendusteni. Siin on vaja kõikide osapoolte head koostööd, kõik algatused on tehtud, ettevalmistused käivad. Ja see on selge, et kuigi siin veel mõned aastat tagasi olid väga skeptilised, et kas e-raamatud ikka lähevad nii populaarseks, praktilised kogemused näitavad, et jah, lähevad. See on paratamatu tehniline tehnoloogiline protsess. Nüüd veel üks mõte, see on siis tsentraalne raamatute hankimine ja laenutussüsteem.
et praegu tegelevad, kui rääkida kohalike oma valitsuste allata olevatest raamatukogudest, et praegu nagu enamasti tegeldakse iga üks oma selles kohalikus omavalitsuses, loomulikult ilma koostööta ju päris see ei toimu, aga iseenesest jätta see täielikult ka pikemaks ajaks kohalike omavalitsuste õlgadele poleks vist väga mõistlik. Ja teades seda, kui palju on kohalikele omavalitsustele ikkagi kohustusi, et siis suuremad kohad on selgelt eelisseisus ja kindlasti ei ole meie soov ebavõrdsete võimaluste süvendamine. Nii, olimata sellest, et raamatukogudus kogu maailmas on oma rollide valikult teelahmel, nagu siin eeskõnelejad juba nimetasid, on siiski kestvalt vajalik maailmas lugemisharjumuste kujundamine, lugemist soosiva atmosfääri loomine, elukestva õppe toetamine, kus raamatukogud on väga head abimehed, suhtlemisvajaduste rahuldamine on üha kasvav osa ja lõimumisprotsessi toetamine saavuti. Võib-olla mitte kõigis maakondades, aga väga paljudes siiski on see oluline teema. Ja tõsi, väga oluline roll on ka raamatukogudel tuua Eesti kirjanikud Eesti lugejate juurde. Ükskõik mis, olla ühes ruumis kirjanikuga on midagi muud, kui kuulata tema juttu ja intervjuusid televiisorist. Nüüd on räägitud ka uuest raamatukogu seadusest, selle ettevalmistamine on, seda on tõdetud, et see on vajalik. Selle ettevalmistamine loomulikult kestab pikemalt, seadusloome on aega nõude protsess. Ja see tähendaks siis rahvusraamatukogude, ülikooli, erila raamatukogude, kooli ja rahvaraamatukogude tegevuste ja teenuste niisugust, kuidas siis sidumist, ühtlustamist, ühesõnaga paremat toimimist. Nagu maailmas elu on näidanud, et koos, üheskoos asjad toimivad paremini. Aga seda on ka elu näidanud, et mingil hetkel tuleb käia see, läbi see individualismi etappe, olla ise oma mätta otsas peremes. Nii et siin sellest seadusest täna võib-olla pikemalt rääkida ei saa, aga kindlasti see teema, et Eestis võiks olla üks raamatukogusüsteem, on kõlanud mitmete asjatundjate suust, praegu on nad erinevad. Ka siin ma võib-olla oma isikliku seisukohta avaldama ei hakka, ma arvan, et see on professionaalide asjatundjate teema. Aga kindlasti on päevakorras pidevalt raamatukoguhoidjate järjepidev koolitamine ja töötasu. Ja kultuuripoliitika aluste järgi peaks siis kõrgharidusnõudval ametikohal olema spetsialisti palk. Ma arvan, et minu esimene kokkupuude raamatukoguga oli tõenäoliselt lasteaias. Käisin ma vaata lasteaias ja sealt läksin kooli. Koolis oli, mina tunnistan Valtu koolis, on küll lugemine väga populaarne. Mäletan ühte aastat põhikoolist, kui ma suutsin kohustusliku kirjanduse lugeda läbi 10. septembriks. Ma ei tea nüüd, mis oli selle motivatsiooni põhjus, aga igal juhul sai see kohe aasta alguseks läbi. Mäletan seda, et kui 90. alguses keskpaigas ma läksin ülikooli, ja hakkas arvutite ajastu, siis öeldi, et nüüd on raamatukogudega lõpp, nüüd hakkavad kõik arvuteid kasutama. No, ütleme, et siis minusugus sai tegelikult, oli see, ma ütlesin, et see oli nagu laptopi ajastu. Arvutit hakkasid kõik kasutama, raamatukogud jäid. Üks tõeliselt suur muudatus, mis see siiski kaasa tõi, on see, et tänapäeval on vist suuremas osas raamatukogudest, võib-olla siis kõigis, on olemas raamatud, või peale selle on olemas ka arvutid ja seal õpetatakse ka arvutid. Näiteks minu vanaema, kes tänaseks on küll 87, aga ta oli juba vist mõned aastad üle 80, kui tema käis Raikküla raamatukogus, just nimelt raamatukogus õppimus interneti. Nüüd mõned aastat tagasi on teine põlgend, kes on tekkinud, on öeldes, et nüüd tulid e-lugerid ja tahvelarvutid, et nüüd on ka raamatutega lõpp. No, ma tunnistan, et minu poeg, kes on 10, on selles näpude päris osa. Aga ma katsetasin ka ise teda nii-öelda tahvli varianti. Ja ma tunnistan, et mulle sealt nagu lugeda ei meeldi. Ja ma tegelikult enda vanustest ja oma tutvusringkonnast ei tea ka väga kedagi, kes nii-öelda nende e-lugerite ja tahvlitega nagu raamatud väga palju loeks. Et need on pigem jällegi nii-öelda nagu noore põlgkond. Ja mis sellega siiski muutub nende arvutite, et tõenäoliselt
raamatukogud on ju selle aja jooksul, nüüd ütleme siis see viimased paarkümmend aastat, nende funktsioon täiustub pidevalt, et ei ole enam nagu paberkandjal raamatud ja nende hoidmine, vaid see, millega üks raamatukogu tegeleb, see on loa nagu laienud nagu väga palju. Mina ei tea, mis on meil 20 aasta pärast, aga ma olen üsna kindel, et nii nagu ta on üsna nagu kiiresti need funktsioonid muutunud viimase 20 aastaga, tõenäoliselt suudavad raamatukogud ja raamatukogu hoidjad ja need juhatajad ka sellega nagu kaasa tulla. Et see teenus, mida seal pakutakse, see kindlasti jääb alles. Lihtsalt, et võib-olla see nagu, mis infoselt talletatakse ja kuidas seda edastatakse, võib-olla see vorm natukene muutub. Ühesõnaga, head raamatukogu hoidjad, ma soovin teile kõigile tulevikus jõudu ja selle kiire kohanemisega kaasa. Rapla maakonna ainuke linn. Siin tegelikult neid linnatunnuseid on üks ja olemas ja kindlasti need toredad pingid, millest Õie Paasleb siin juba rääkis, need lausa kutsuvad istuma ja minu mõelest võiks nendel pinkidel ka rohkem lugejaid olla. Et Andres Ehini pingikobara juures on hästi tore traditsioon, mida raamatukogu ise väga aktiivselt korraldab kohtuda kirjanikega, lugeda, toimuvad sellised põnevad jutuajamised, aga näiteks see sama Hugo Lepnurmele tehtud pink, mis on lausa 4 meetrit pikk, sinna võiks ju ka minna, kas lugema või laulma. Meil on palju pinke promenaadil, kergliiklus teede ääres ja võin küll üsna nukralt öelda, et ma ei ole seal kusagil lugejaid kohanud, et keegi lihtsalt võtaks raamatu kaasa ja loeks. Aga Rapla on selline aedlinn, võib-olla on palju mõnusam lugeda kodus võrkiiges või aiatoolis. Et igal juhul Rapla inimestele lugeda meeldib. Ja väike linna eelis on ju see, et need samad kirjanikud, üks istub siin eesreas veel Aabo Kull, et seda sama populaarset meest võitsin kohata söögikohas või kusagil autoga tiirutamas või raamatukogus või Liis Eppe Lehin, kes tuleb vastu ja kes on ka Rapla linna, Rapla valla aukodanik. Et nad on kõik siin meie kogukonna liikmed ja nemad seda lugemisharrastust ju ka omakorda ikkagi edendavad, sest nende raamatuid loeme me ju alati. Võin öelda näiteks Aavo Kulli raamatutest 3 tükki on mul küll ausalt läbi laetud, et kõik ei ole jõudnud, aga Aavo viputab sõrme selles, küll ma seda ka teen. Aga mõtlesin sellele, et eelkõnelejad rääkisid siin oma kokkupuutest ka raamatutega, et mina mäletan seda, et ma olin 5-aastane, kui ma sain raamatukogu lugejaks. Ja mul tõesti oli lugemine selge, ma väga tahtsin lugeda. Ja praegu ma olen väga edas oma lapselapsega, kes ka talvel saab 5-aastaseks ja ta ei oska lugeda. Aga mida ta oskab, on see sama, millest maavanem rääkis, et iPadiga suhelda internetis kõik võimalike mänge mängida, seda ta oskab palju paremini kui mina. Nii et midagi on väga muutunud ja mitte paremuse poole. Aga kuna täna on ettelugemise päev, siis mina tahtsin teile ka ette lugeda ühte toredat raamatut. See on Kristiina Ehini paleontoloogi päevaraamat. Ja see on tõesti tore selline sissevaade jällegi Rapla elusse aleviku perioodil, siis kui Kristiina siin lapsena õppis ja elas. Nüüd teda on siin võib-olla vähem näha. Aga väga vahva raamat ja soovitan kõigil lugeda, aga üks katket tuleb nüüd. Ja see räägib ka liikumisest, et kuidas siis ikkagi perekond Ehinid Raplas algatas sellise asja nagu jalutamine ja loomulikult ka lugemine. Üle kõige aga meeldis mulle isaga jalutada Tammemäe poole, kus on lauluväljak. Mulle meeldis, kuidas loojub päike, äkki kogu Rapla munaregu kollaseks värvis ja kuidas me pargi kaudu Tondilossi juurast mööda korraks mahlamedrivatest Tammemäe poole kõndisime. Mõnikord jalutasime selt veel edasi läbi metsa silla juurde välja,
kus Vigala jõgi teeb suure käenaku ja kus me lapsena olime ikka käinud Ferdinand Vahvat lugemas. Tagasi tulles olid varjud meie ees pikad. Selja taha jäid keskkooli suured hooned. Viljandi maante kõnnide plaadid kõmisesid jalgadel. Hüppasin mukui katkistest plaatidest üle ja puututasin jalgadega ainult terveid. Iga aastaga jäi terveid plaat teha vähemaks. Isa, tõsta mind nüüd üle. Ees on 5 katkist plaati korraga, palusin. See oli nagu kuristik, nagu igavate koolitundide rida, kust isa mind ikka üle võttas. Varjud olid hämarusega kokku sulanud, kui lõpuks koju jõudsin. Jasmiin, mu vanatädi maja ees lõhnas hingematvalt ja kuldrenett meie väravas puistas kollakaid õielehti. Mõlemale poole vana isa kokku keevitatud plekkväravat. Raplas oli algamas öö, armas koduolevi öö. It's a great pleasure for me to have been invited to the Estonian Library Days by the National Library of Estonia and the Estonian Librarians Association. Your theme, See You in the Library, is very topical slogan, as we must always welcome new and old users come and use our library services. On behalf of IFLA, I'd like to take this opportunity to thank the Estonian library community for your strong support to IFLA throughout the years. As members of IFLA and as active participants in IFLA committees and IFLA congresses, thank you very much. I'm also looking forward to the continuous cooperation with you. I have participated in several library events in Estonia. I visited new and renovated Estonian libraries. They have all had very special and very beautiful spaces, modern and functional. They surely are well frequented by visitors and citizens and are important cultural centers and information hubs in their communities. The libraries in Estonia have developed fast, and today they provide up-to-date services to all citizens. I'm looking forward to visit more libraries during this stay in Estonia. There are 3 different topics in my speech today. First, I will tell you about the Finnish Library Days. Secondly, on the Finnish libraries today. My final topic will touch on worldwide events in libraries, and I talk about the IFLA Trend Report and the Lyon Declaration. We have a long tradition of Finnish Library Days. The first ones took place already in 1882, and that's 132 years ago. In fact, the library days are older, much older than the Finnish Library Association that currently is organizing this event. The Library Association was established in 1910. And next year we will be holding our 46th Library Days. Our Library Days is a biannual conference, and they are the biggest library event held in Finland. It attracts from 300 to 500 participants each year, each time, and the record was 700 participants in 2011, when the event was held in the northern city of Oulu. The program mainly concentrates on subjects related to public libraries, as other library sectors have their own events organized by other Finnish library associations. And these are the Finnish Research Library Association, the Finnish Swedish Library Association, the Information Specialists, the School Library Association, the Music Library Association, and Bibliothekari Medicine Penniere. So there are many of them. The Finnish Library Days are an important event where it's possible to learn about and discuss the latest trends and visions in the library field. The speakers come mainly from Finland,
But there are also foreign speakers, like last year, Trine Seppan from Tallinn City Library, who was invited to tell us about Ellu and e-books in Estonian libraries. The Librarian Days take place always in June and last for 3 days, from Wednesday to Friday. And it's not national-wide event like here, it's only in one place. I'm also looking forward to the continuous cooperation with you. I have participated in several library events in Estonia. I visited new and renovated Estonian libraries. They have all had very special and very beautiful spaces, modern and functional. They surely are well frequented by visitors and citizens and are important cultural centers and information hubs in their communities. The libraries in Estonia have developed fast, and today they provide up-to-date services to all citizens. I'm looking forward to visit more libraries during this stay in Estonia. There are 3 different topics in my speech today. First, I will tell you about the Finnish Library Days. Secondly, on the Finnish libraries today. My final topic will touch on worldwide events in libraries, and I talk about the IFAXEN report and the Lyon Declaration. Topics. And in these library days, I was asked to tell about them. We have a long tradition of Finnish library days. The first one took place already in 1882, and that's 132 years ago. In fact, the library days are older, much older than the Finnish Library Association that currently is organizing this event. The Library Association was established in 1910. And next year we will be holding our 46th Library Days. Our Library Days is a biannual conference, and they are the biggest library event held in Finland. It attracts from 300 to 500 participants each year, each time, and the record was 700 participants in 2011, when the event was held in the northern city of Oulu. The program mainly concentrates on subjects related to public libraries, as other library sectors have their own events organized by other Finnish library associations. And these are the Finnish Research Library Association, the Finnish Swedish Library Association, the Information Specialists, the School Library Association, the Music Library Association, and Bibliotekari Medicine Penniere. So there are many of them. The Finnish Library Days are an important event where it's possible to learn about and discuss the latest trends and visions in the library field. The speakers come mainly from Finland, but there are also foreign speakers, like last year, Trine Seppan from Tallinn City Library, who was invited to tell us about Ellu and e-books in Estonian libraries. The Librarian Days take place always in June and last for 3 days, from Wednesday to Friday. And it's not national-wide event like here, it's only in one place. The program includes lectures and workshops. There are several working groups in the Finnish Library Association, and all of them organize their meetings and arrange some small seminars here on the library days. Oma tänase juttu pealkirja lainasin Umberto Ecolt, kellel on tumakas teos Jalutuskäikut kirjandusmetsas, täpsemalt 6 jalutuskäiku kirjandusmetsas. Minu liikumine kirjandusradadel kahjuks nii ladusalt ei ole läinud ja seepärast ma pealkirjastasin oma jutu pisut teistel. Nii kaua, kui te saate tutvuda minu delikaatsete isikuandmetega, räägin ma teile ühe omapärase loo. Seisan mina Pidu keskuse rahvaraamatu poest, otsin endale sobivat kirjandus
Kui leti juurde asub, astub üks vana mene. Kühmus, kortsus, haig. Ja ta hakkab rääkima müüjale. Vaadake proua, mina lähen nüüd haiglas operatsioonile. Ja pärast operatsiooni pean minu olema nädala aega pikale maasku kirjamarki ja ma ei saa liigutada. Palun olge nii kena ja antke mulle üks juturaama, mida ma saaksin ajaviiteks lugeda. Müüja on hädas, müüja on hämi. Ilmselt ta ei tea, mis on hea juturaamat, mida saaks ajaviiteks lugeda. Äkki tuleb talle idee. Paar nädalat tagasi pärjati kõigi auavalduste saatel Kultuurikapitali selle aasta kirjanduspreemia peapreemia võitjaks ja keegi muu kui Rein Raud oma tuumaka teosega rekonstruktsioon. Ja siis kõnnib see müüja hoogsalt raamatu leti juurde, haadab selt raamatu ja tõstab selle taeva poole. Selle poe kõige parem raamat on Rein Raua rekonstruktsioon. Saab ostja oma raamatu kätte ja on rõõmus, müüja on ka rõõmus. Tema see raamatust lahti. Ainuke, kes selle loo juures rõõmus ei olnud, olin mina. Ma kujutsin elavalt ette, kuidas see vanapappi pärast oma operatsiooni on pikali maas kui kirjamat ja hakkab lugema oma ostetud juturaamatut. Ja siis selgub, et tegemist on süvafilosoofilise heietusega, mitmeplaanilise, mitmetasandilise ja üsna vastukäivate teemadega asjad, mille on kirja pannud filosoofia doktor, professor. Kus räägitakse religiooni olemusest, kus räägitakse erinevate ususektide kajulikust põjust noorele inimesele tema isiksuse kujunemise perioodil. Ja nüüd peab see vana mees murda seda. Küsime, kas ta sai seda, mida ta tahtis, mida ta küsib. Aga meenutame veel korda. Vana mees tuli ja ütles, palun mulle juturaamat, mida ma saaksin ajaviiteks lugeda. Saab ta veel. Paremini välja ja täpsemalt välja, vaevalt küll. Laiendades seda teemat raamatukogudele ja tänastele koosviibimisele inimestele, kes sellega tegelevad, võtlesin mina, et umbes samas olukorras on tihti ka raamatukogud, olete teie, on teie inimesed. Ja raamatukogu inimene peab vastama küsimusele ja leidma nüüd sellele inimesele sobiva asja. No võiks nagu mõelda, et filosoofia doktori teose lugemis natukene parem ettevalmistus on. Mitte see kõva baasharidus ja põhikool, mis selle vana mehe jutu ja sõna vaada järgi väga selgelt silma paistab. Nii et ma täna tahan sellel eesmärgil, et teid pisut aidata võib-olla jagada oma teadmist, mille ma olen omandanud 5-aastase otsingu ja leidmise teel ja kus ma olen siis püüdnud selgeks saada seda sama küsimust, millega oma lugu alustasin. Minu õnnetused algasid sel päeval, kui ilmus romaan Haigla. See raamat oli edukas, ta sai peaauhinna romaani võistlusel ja see tüüp võib, debüüt võib öelda, tõesti oli üsna edukas. Aga siis hakkasid ilmuma arvustused ja minul on õudselt huvitav, ma tahan teada, mida nad ütlevad. Mitte selleks, et kiidavad ja sõimavad, see on nende mõle. Minu haridus puudutab perioodilise profiiliga terase ja Portland sementi koostoimel tekinud ehitusmaterjali, mille toel majad püsti seisavad. Kirjandusest ei tea möödega müts. Aga ma tahtsin teada. Ja ma hakkasin lugema neid arvustusi ja neid oli palju. Selle raamatu kohta on kirjutatud oma paarkümmend arvustust. Ja siis ma tahtsin nagu teada seda, mida ma olen senini valesti teinud kirjutada seda raamatut, mida ma peaksin parandama, mida teistmoodi tegema, ma tahtsin targemaks saada, kas ma sain. Kõigepealt noppisin ma välja neist arvustudest kirjanduse või selle minu romaani žanrilise määratuse. See on nüüd seal üleval. See raamat on menuromaan, ajasturomaan, leviromaan, armastusromaan, rahvaromaan, massiromaan, ajavitromaan. Mis ta on? Ma hakkasin otsima tõde mujalt. Ma otsisinki, lappasin läbi hulga kirjandust. Ma tüütasin kõiki oma tuttavaid kirjandusi inimesi ja esitasin neile küsimuse.
õpetajatele, kirjanduse õpetajatele, raamatukogu inimestele, kirjanikele. Lein põtlema piinasin pikalt. Siis ma sain näüks kinnise veel kirjandust teadlase. Ja ma küsisin, öelge palu, mis asi see on, mis annab raamatule kvaliteet? Mis teeb tavalisest toost väärkirjanduse? Miks mõned raamatud on, tunnistatakse meil väärkirjanduseks veel enne, kui nad jõuavad koodi, mõned saastaks samal ajal? Üldse on väärkirjandus. Ma tahtsin väga teada, ma ei irisenud ega ma ei provotseerinud, ma lihtsalt siiralt tahtsin teada, öelge head inimesed, õpetage, ma ei tea seda. Ja ma sain palju vastust. Alustades sellest, küsin midagi lihtsamalt, kui nii lõpetades tunniste loengutega, meie lõpus ma enam ei teadnud, millega sa aldudas. Targemaks ma sellest ei saanud, küll aga omandasin ma hulgaliselt sõnavara, mida ma sen inimel ei osanud täpselt teada ega kasutada. Ja siis ma sain vastus, et väärkirjandus on hea kirjandus, tõsine kirjandus, kvaliteetkirjandus, kõrgkirjandus, süvakirjandus, intellektuaalne kirjandus, tippkirjandus, no ja nii edasi. Küsimus, mis on hea? Head võivad olla apelsiin, head võivad olla ka apelsiini kaistid, sõltuvad kelle mida vajab. Nende ühine, kõigi nende määratust ühine nimetaja on määramatus. Ja üks Irvama seletas mulle, et kõrgkirjandus on see, mida tehakse 7. korrusel, süvakirjandus see, mida kirjutatakse keeldumis. Seletus see. Ja mind huvitas hirmsasti edasi, kas on kusagil olemas reeg, kas on olemas tunnused, kriteeriumid, nõuded ja soovitused. Mis teeb tavaloost väärkirjandus? Kus on tõde, kas väärkirjanduse mõiste on üldse lühidalt ja selgelt defineeritav? Teadusuuringutes kehtib nõue. Kui asjaolemus ei ole selgelt ja lühidalt defineeritav, tuleb asja edasi uurida. Meenutame natuke füüsikat. Võites jõus, kaotame kiirus. Dünaamika esimene seadus. Autolai saak Newton. Neli sõna. Kõik on paigas. Kas võib olla ka kirjanduses midagi saada? Ma tahtsin seda väga teada. Ja ma hakkasin uudima. Kahjuks ma seda kodumaisest kirjandusest ei leidud. Ma olen sügavalt peendunud, et need inimesed, kelle poole ma pöördusin, neil oli haridus, nad olid ülikoolis seda asja õppinud. Ja päris kindlasti oli nende kõrvade vahel kusagil mõistete kogumina paigas kõik see, mida me küsisid. Nad ei oska lühidalt väljetada, nad ei oska defineerida, aga nad seletada. Ja kohati mulle tundus, et nad väga ei taha. Ma jätkasin otsin. Ja lõpuks ma leidsin. Ma söösin pea ees interneti avarustesse. Ja lõpuks ma leidsin, et on olemas kõik. Kõik on olemas. On olemas definitsioonid, on olemas nõuded, on olemas reeglid ja kriteeriumid, milline see väärtkirjandus peab olema. Ja see, et meil pole mitte keegi viitsinud seda populaarsel moel rahvale selgitada, ei tähenda seda, et seda olemas ei ole. Ameerika kirjastustöötuse ajakirja Publishers Weekly. Publishers Weekly. 200 aastat tegutsenud. 200 aastat tagasi tekis Ameerika Ühendriikides vajadus hakata kirjandusteoseid ja ilukirjandust lahkendama. Sest raamat oli äkki saanud tarbe kaugupaks, massiliselt tekis raamatu voodab raamatu kogusid ja need läksid aina suuremad, need paisusid pidevalt, tekis vajadus lahkendada. Ja see Publishers Weekly kehtestas nagu viis paari nüüd nõudeid, viis määratust, viis paari määratusi, et lahtendada ja eraldada kirjandusteosid ja just ilukirjandust ühteid. See oli ja aastal 1920, vabandust 1820, eks sellel ajal, kui Eesti kirjandus alles tekis, esimese samme tegi, nemad juba lahtendasid seal. Ja selle võttis väga kiirelt üle kogu ingliskeelne maailm. Euroopas, Ameerikas, Austraalias, Aasias. See toimib siia maani. Ja ma väga palun, püüdke need meelde jätta, need viis paarist. Armastusromaanid ja naisteromaanid. Jumal taevas, millest veel romaani kirjutada, aga mitte armastus. Põnevikud ja kriminaalromaanid. Ulme ja fantastika. Mõne pool lisatakse sinna kõudusromaanid.
väärkirjandus ja klassika, laste- ja noortsukirjandus. Vaat see on see jaotus, kuidas jagavad nii poodides, raamatukoodides, kui ka raamatukogudes ilukirjandust kogu inglise keelde maailma. Meieni see pole veel jõudnud, ehkki poodides ühtest, Apollos ma juba olen näinud, et nad midagi teevad selles suunas. No meil pole veel raamatukogud nii suured ja raamatupoed nii suured. Meil on selle keskmine raamatukogus on mingi 30 või 50 000 epikut, aga kus sul on 300 000 või 500 000, siis peale. Siis tuleb, see teist teed enam ei ole. Siin on kõik nagu selge, on selge, mis on armastusromaan, on selge, mis on põnevik ja krimka, pulme fantastika. Aga üks asi ei ole meil päris selge, aga täpselt määratud. See on väärtkirjanduse klassika. Jälle see sama küsimus, mis vajab vastu. Mis on väärtkirjandus? Mis on klassika? Kuidas see teki? Sealt samas Publishers Weekly leidsin ma vastuse. Ja vastus näeb välja niisugune. Väärtkirjandus võib olla iga eelpool nimetatud. See tähendab, et ka armastusromaan ja naisteromaan, ka noorsromaan. Iga eelpool nimetatud alasandrisse või alamsandrisse kuulub teos, juhul kui ta vastab neljale kriteeriumile. Ja vaata, nende neljanda kriteeriumiga pannakse, nelja kriteeriumiga pannakse paika definitsioon, mis on väärtkirjandus. Väärtkirjandus on suvaline naiste romaan, juhul kui ta vastab neljanda kriteeriumiga. Esimene, kui ta on loodud kõrgelt professionaalselt asemalt, see tähendab autor peab olema professionaal. Kui see on intellektuaalselt nõudlik, siis tähendab seda, et jutukaga te võite fooluma aju lugedes välja lülitada, aga siin peab kogu ta aju töös olema. Kui see on kirjutatud kaunis keeles, paljud meil kirjutavad kaunis keeles, mõned kirjutavad. Ja kui see omab suurt lugeja huvi, vaatake, sellega on meie maal probleem, millest ma ideem räägin, see probleem on päris tõsine. Nüüd on küsimus, mis on klassika. Klassikaks võib saada otse sama väärt kirjandus, juhul kui ta on vastu pidanud pikemale ajaproovile. Tammsaare tõde ja õigus, 100 aastat, juubel peed. Ikka loema. See on klassik. Lutsu kevad, 100 aastat juubel peetud. Ikka loema. See on klassik. Aga ma tulles tagasi jälle selle sama Rein Laua rekonstruktsiooni juurde. Ma ei tea, mis pärast, aga mul on millegi pärast see vaine raudhammaste vahel jäänud, ehkki ta ei ole seda sugu kära teeninud. Nädal tagasi, või nädal pärast seda, kui ilmus raamatulehtidele Rein Laua rekonstruktsioon, kirjutab Päevalehes Fagiradi Mortis. Eesti väärtkirjandus on täienenud kaaluka teosega, mis Eesti kirjandusklassikat oluliselt rikas. No nii. Meenutame nüüd, et neljas tingimus, lugeja huvi, seda raamatu polnud lugenud eriti keegi peale toimetaja, küljendaja ja Fagira Demosti. Ta polnud raamatu huudesse veel jõudnud, ja juba on ta klassika, juba on ta väärtkirjandus. Rein Raud on väga hea kirjutaja. Ja kunagi, juhul kui tal õnnestub oma teostega end Eesti rahva südamesse sisse kirjutada, saab temast tõesti klassi. Aga antkem talle Jumala pärast aeg. Räägime seda juttu uuesti 50 aasta pärast. Ja siis me näeme, on ta klassik või ta ei ole klassik. Klassikuks ei saada selle pärast, et ühel toreda nimega luuletajal pole professoris pugemine, noh siia ma olin meelest ära läinud. Klassikuks saamiseks natuke teised nõud. Nüüd on küsimus, millise žanrist on järgmised romaan? Selle nimekirja ma hankisin jälle Publishers Weekly tarkadelt lehekülgedele. Kõik on tuttavad asjad, kõik on eesti keeles olemas, paljud on loetud, eks ole. Mina leidsin need raamatud Publishers Weekly poolt korraldatud küsitluse pingereast, kus on 100 kõigi aegade kõige paremat armastusromaani. Nende ühine nimete on, need on naistekad ja armastusromaan. Meenutame nüüd, mis meil aasta tagasi naistekate kohta öö. Saas, süt, rems. Nii öelda. Aga vaadake, siin on parimad naistekad ja nende omapära seisneb selles, et nad on ka ühes teises nimekirjas, mis on 100 parimad väärtkirjanduse ja klassika teos, kõigi aegade, parimad väärtkirjanduse ja klassika teos. Need kuus asja on mõlemas nimekirjas. Mis
mis me nüüd peale hakkame? Selgub, et tõesti võib armasusromaanid saada klassika väärtelemus. Ei ole päris nii, nagu meil seda on laik. Samal ajal, kui mina selle küsimusega tegelesin, puhkes Eestimaal suur sõda. Vapper kultuuriminister Rein Lang nükkis turvise läikima, haaris kätte oda, kinnitas sellele vimpli kirjaga Maha Barbara Kartlan, elagu Eesti väärt kirjandus. Siis hüppas ta Eesti kirjandus eliidi tormilise aplausisaate ratsule ja sööstis lahingus. Tulemust me kõik teame. Kõik võis, igaks sai. Sihtasutuse kultuurileht väljaannete telaasid kasvasid. Kultuuriajakirjade honorarid kasvasid peaaegu kahekordseks. Mõtja väljaannete sai pisut palka juurde. Raamatukogu õitjatele tuli pisut mõistust juurde. Kenade kirjakeste näo kultuuriministeeriumist abiks algale komplekteerijale. Ka raamatukogud said midagi juurde. Pisut tolmavad, aga siiski õilistavad materjali oma riiulitele. Aga minul olid jälle küsimused. Hakkasin uurima, kes on see Eesti kirjanduse kurja juur ja halva allikas Barbara Kartlan. Mis jube inimene ta niisugune võiks olla. Ja siis sai mul selgas, kui ma olen lugenud läbi tema biograafiat, ma ei saa enam üldse mitte millestki aru. Barbara Kartlan on üks kolmest maailma kirjanikus, kelle raamatuid on müüdud miljard eksemplari. Miljard. See on mägitud. Neid on kolm. William Shakespeare, Agatha Christie, Barbara Kartlan. Barbara Kartlan, teile on omistatud Pariisi linna kõrge maudasu. Pariisi linna kolm medal. Selle eest, et tema teosid on kõlgitud prantsuse keelde 25 miljonit. Tema majesteet Elisabeth II, Briti kuninganna, on annud Barbara Kartlanile aadli tiitli ja ordeni. Ja pöörake tähelepanu, mida ta on kirjutanud selles annetuskirjas. Ta on kirjutanud Barbara Kartlanile tema panuse eest Briti kirjandusse. Aga mida meil siis öelda? Mitte sülti saastega rämpsu, vaid kirjandusse. No peab see Briti kuningakoda üks pime paik olema. Lihtsast asjast aru ei saa. Ja see minu küsimused aina kasvas. Muidugi selle lõppu, no ma ei hakka pigemalt rääkima aega, aga kitsas. Kasvasid veel, miks näiteks ei ole meil korralik armastusromaan? Pärast Eino Kiikega ei ole keegi mida tark eriti kirja. Miks on suhtumine ajaviti kirjanduse algustav? Ma suudan vist veel selle Helju Petsi näite ära rääkida. See puudutab mind natukene. Sellepärast, et Helju Petsi näol on tegemist väga huvitav ja väga põneva kirjanik. Tal on andekad lood, tal on väga hästi kõlavad lood, tal on suurepärased personaažid, tal on väga värvikad personaalid. Tal on väga huvitavad tegevused, täis konflikte, pinged, romantikad, kõik on. On üks suur probleem, ta ei oska kirjutada. Ta väljendab ennast dialoogi vormis kogu raamat, kogu romaan, õnnelite, ta Sirelid ja Ussikuniganna Egle on dialoogi vormis. Noh, dialoogi vormis on üks teine asja, see nimi on näide, kuhu jäävad kirjeldus. Sa kirjutad inimene armastusromaani, kuhu jäävad kirjeldused. Õndsad hetked, ootused, lootused, hinge värinad. Kuhu jäävad need kirjeldused, mis panevad inimese hinge helisema ja kaasa mõtlema, osa saama sellest, mida autod on loonud. Seda neis ei ole. Teine, millegi pärast on ta võtnud tavaks endale väljenduda kolme kuni nelja sõnaliste lühilausetega. Alus öeldis, siitis punkt, alus öeldis, täiend siitis punkt. No niimoodi ei kirjuta. Kui sa kirjutad armastusest, armastusest kirjutades peab kirjanik olema poeet. Ta peab kasutama ilusaid sõnu, kauneid kujundlikke väljendeid, et rääkida sellest, mis inimese hinge liigutab.
Armastusest rääkida, see ei kõlba väljendada ennast kaugkendede stiilis kolmesõnaliste lühidate raiutud lausetega, millega tubli autor kaugkendene kenasti luude murmist kirjada. Armastus või siiski nagu teistmoodi kirjada. Kes peaks tal ütlema, et õpib kaks väga lihtsalt asja selgeks? See on elementaarne. Need ei puuduta loomikud, need on tehnilised küsimused. Õpi natukene, mine loo kirjutamise kursustele, saa natuke teadmise. Õpi kirjatehnikat, pisut õpi korralikult eesti keelt lahti, kõttem eesti keel on tohutu, rikasesel on tohutu, palju võimalus ainult tööde selle. Kes peaks talle seda ütlema? Mina saatsin lugupeetud kirjaneitsile kirja 5A4 lehel ja panin kirja kõik, mida te minu arust teeb valesti, mida te peaks teisite tegema. Aga mis autoriteet mina talle olen? Samasugune ajavitte kirjanik nagu teisegi. Aga need, kellel on see teadmine olemas, kes võiksid tal öelda paar lihtsalt asja, et see pilt muutuks, et on raamatud palju paremaks, need suhtuvad sellesse niisuguse üleoleva põlguse ja iloonega. Madala tasemega kirjanik ja ei hakka meie sellega tegelema Jumalt taevas, me võime oma käepised mingi ajavitte kirjandusega ära määrida, hoidku Jumal selle. Ja mulle tundub, et sellepärast jääbki selle väga andega, üliandega autori potentsiaal avamata ja väga palju häid ja raamatud jääb kirjutamata. Ja niisuguseks ta jääbki ilmselt. Midagi ole teha. Nüüd jõudsin ma välja teadmiseni, miks seda Barbara Cartlandi on võimalik ikka nii lõvedalt sõimata. Kogu küsimus, selle vastuse leidsin ma jälle Publishers Weekly koduleheküljes, siis ma soovitan kõigil minnagi inglise keel käes, sealt leiab palju asju. Kogu küsimus on selles, et vanades kultuurides on tekkinud tavad, mis Eestis veel ei ole. Ja seal arvustatakse žanri põhiks, mis tähendab seda, et Barbara Cartlandi lovekad on nende jaoks ongi mõõdupuu natuke lühe. Ei ole mingi rohud. Ma tegin, kui puuker ei auhinda hakataks anda, siis on see mõõdupuu siit, oi, laini välja. Seal peal on jaotused, teksti, tihedus, sügavus. Seal peal on kõik nõuded, mis on nagu väärt kirjanduse kohta. Aga armastusromaani kohta on nii pikk mõõdupuu neil. Ja seal on jaotused, mis ütlevad emotsioon ja veelkord emotsioon. Korralikult kirja ja muud ei mitte midagi. Paku seda. Sama lugu on krimkadega. Kedagi ei huvita, kus õppis, millises koolis õppis, et külpo ala õpp. Keda ta valimistel valib, kes olid tema vanemad, kedagi huvita, sest autor. Pole seda pidanud vajalikus üldse kirja panna. See on krimka ja tema mõõdupuu on täpselt sama pikk, mille on kirjutud põnevus. Põnemus ja veelud põnemus. Nelo Wolf istus maas, Aachi tuli tema juurde, Wolf ütlesid nii, võtame selle mõneva käsile, läks lahti. Ei mingit tausta lugusid, sest krimka on krimka ja põnemusromaan on põnemusromaan, mille ülesan ei ole meie vaimu vaimustada, vaid mille ülesan on meile põnemus ja huvi tegi. Nii, aga nüüd, mis toimub Eestis? 40 aastat tagasi, 45 aastat tagasi kirjutab Liia Rajandi, tõlkija, kes kahjuks eelmisel aastal nurkast juba lahkus, kirjutab niimoodi, Lennu ja ma saata sõnas. Meie ajaviite kirjandus erineb lääne omas selle poolest, et ta kiputakse kunsti mõõdupuuga mõõtma. Niisugused pretensioone lääne bestselleritel ei ole. Ja selle põhjus ongi sellest, et on erinevad asjad jaoks erinevad mõõdupuud. Väärtkirjanduse mõõdupuu on ikka oigugi. Jutuka mõõdupuu on pisike. Ja nii see peabki olema, nii see ongi mõel. Need kahte asja ei tohiks segamine, aga meil käib see asi nii, et need asjad on totaalselt segamine, sest kogu kirjanduse mõõtmiseks on meil üks ainuke mõõdupuu. Ja see on maast lae. Ja kui sa sinna sisse ei sobi, oled sa mängust väljas. Ma jõuan rääkida Märt Laudi nukra näite. Ilmus romaan Appassionata. Palju mul veel on? Natuke on. Väga hea. Siis ma räägin pikalt.
See noor auto on minu imeline auto. Niisugust hea voolavat teksti. Ma arvan, et see on Eesti parim tekstik looja üldse see Märt Laur. Ta on muusik, ta on absoluutse kuulmisega muusik. Väga tundne, natuur. Tema, kui ta oma laused kirja paneb, ta ütleb need valjud välja. Ta kordab igat lauset 2-3 korda ja ta kuulab, kuidas see lause kõlab. Ja parandab rütmi, rõhke ja nii kaua, kui see lause hakkab voolama kõrgus. Tulemus, haruldaselt ilus voolav tekst. Jälle sama viga, mis Elju Peitsit kirjutada ei oska. Ta ei oska hallata oma liine, mis ta on püsti pannud. Ta ei oska romaani lõpetada, aga tekst on imeline lihtsalt. Kirjutab siis arvustaja Jüri Pino Eesti Ekspressis arvustuse Appassionata kohta. Siteerin peast. Purisesin sellest poole tunniga läbi, ei hakanud huvita. Siis sirvisin veel veidike, ikka ei hakanud huvita. Räägivad nad seal mingist Itaaliast. Itaalia filme ma käisin vaatamas 20 aastat tagasi Tartu kinos ekraan, kus seda venekeelse peale lugemisega meile näidati. Ja itaalia keeles ma oskan ainult ropendada ja Oudekki Loone, kes mulle väga hea tuttav on, tema on öelnud meil mitu head väljendit itaalia keeles. Ja ega see muusika on ka üks mingisugune jama, sellepärast, et kui mina õppisin koolis, siis oli mul häälemurde aeg ja mind visati koolist välja, nii et muusikast ei tea öödega mütsi. Ja ka kirjandusega on enam-vähem sama asi, sest sellest Sofi Oksasest ja ei arva ma mitte midagi. Paul Coelho on minu jaoks täiesti olematu ja punkt. Sellega lõppes arvustus. Appassionata. Aga ma ütlesin enne, et see on väga tundliku natuuriga muusik. Tundliku natuuriga inimene. Pärast seda ei ole loomutana mitte midagi. No mille pagana pärast lähed sa välja, sa pingutad aasta. Tuled romaaniga välja ja lased mingil... No ütleme jah, hädaga pole see ajakirjanikul, mis ta kunagi oli see Jüri Pino. See on kõigist toimetustest alkoholilembuse pärast mineva pekstud ja kelle ainuke võimalus on siis mõnikord nuputisi kirjutada. Ja vaata nii ta kirjutabki. Ja see on meie ajaviti kirjanduse ainult karvustaja. Sest teised, mis te nüüd, see on ajaviti kirjanduse mina. Nii ta kahjuks on läinud. Nüüd lõpetuseks. Veel kord meie toreda intelligentsi suhtumisest ajaviti kirjandusse ja raamatu kogudes. Jürgen Rooste kirjutab 30. detsembri Maalehes pika artikli, siis selle aasta avaldatud raamatutest ja arvab neist kõigist, mida alustate oma juttu niimoodi. Eesti kirjandusel oli hea aasta, ilmus palju väärt kirjandus, aga raamatukogudes on endiselt palju lugejaid, kes leiavad enda jaoks üles hoopis teised asjad. 3. Vaadake, see on üks kõva sõna. Sõna ohtral luuletaja, kellel jätkub jutud tundideks. Luulete laulu samamoodi. Raamatukogudest rääkides saab äkki saad sõnad otsa, saad ka mõistus otsa, ta ei mitte midagi ööda, nii kui sa pole ka vaakoha. Jumal teab, mida nad teevad. Ja seal ma tunnaga rääkisime enne, et keegi pole vist vaevaks võtnud teha korraliku uudimust. Mida see raamatukogu, mida me raamatukogud sisaldab? Kui palju protsentuaalselt on seal teavikud? Kui palju on seal, mida on, kui palju on teavikud? Kui palju on teabikirjandust, tarbikirjandust, õpikuid? Kui palju on klassikat ja väärkirjandus ja kui palju on jutukirjandus. Ma kardan väga, kõige väiksem osa on see sama ajaviite kirjandus. Väga kardan. Aga niisugused korüfeed, nagu Jürgen siin, neile meeldib kasutada seda mõtet, jah, see rahva raamatu lohkima loidu selleks. Tänaseks on see tubli kirjamees muidugi Maalehe toimetusest lahti tehtud. Ja minu arust ei ole see leht sugugi sellepärast halvemaks läinud. Maarja Kangro samad lehes. Lugejaid on mul vähe, aga need on parima lugejaid. Vaadake, see on ka kõvas. Vahe oleme vahele teinud, mis on väärtkirjandus ja mis ei ole, siis on nüüd juba ka lugejad. On väärtlugejad, kes Kangrut loevad, ja need teised, kes need teised on. Ja küll.
Sven Kiviselnek kirjoittab Eesti Ekspressi. Kun raamat on leidu, ka üks lugeja on saisa ette läinud. Millis saisa ette? 500 raamatut on reegel. Jumalike silmutistas. 500 raamatut lükkimiseks on laidatud ära 50 kuupmeetrit metsa. 150 kuupmeetrit reostatud vett ja ühe lugeja. Kusagil vist on piib. Kas ei konn asjad elus, millis asjad? Ja viimane näide, raamatukogu hoidja Virumaalt. Inimesed on hakanud Barbara Kartlani teoste küsimist häbenema. Kujutad ette situatsiooni komika. Inimene läheb raamatukogu. Ta tahab raamatut. Aga ta... Vabandage, et kas... Seda on nagu saanud seda. Just sellepärast ma panin nagu paraklaadreied nüüd tuntud telesaadet võimalik ainult Eesti jaoks. Mujal ma just, et sellest sõgedust oleks nagu korraldatud. Ja lõpuks, õpetuse sõnad on peagi tark inimene ka teistele millega õpetanud. Tulles tagasi oma juttu alguse juurde, head inimesed raamatukogud, saadki inimesele seda, mida ta küsib. Järge antke, hakake tale vägivaldselt kõrgkultuuri pähe määrida. Iga inimene on erandlik, iga inimene on erinev, iga inimene on oma natuuriga ja oma lugemisharjumusega. Ilmselt teie juba teate lihtsalt tõsiasja, et lugemisharjumise omandab inimene varases nooruses. Ja pensioneas seda muuta nagu ei ole vist kõige otstarbekas. See suur seda, mis oli jutt, raha oli selle mängu nimi, eks ole, kartnud see demoniseerida või tema. Ja mina siis noore autorina, nagu ma välja näen siin, olen enda jaoks sedastanud. Tee oma tööd, jutustama lugu, söö oma suppi ja ära pööra liialt palju tähelepanu sellele, mida võidakse sinust arvata. Aga arvata, et see oi kui palju. Saab võib-olla üle õla vaadata. Nii. Ja nüüd natuke liigutame ennast, sest järgmine loeng tahab ju ka kuulamist ja tähelepanu kuulamist. Tulekul on nüüd vastand Aavo Kullikõnele. Süvafilosoofiline, mitmekihiline teksti näited. Ma olen ka peatselt saamas filosoofia doktoriks, nii et võite mulle andesta. Ja ma loen ka lõpus vastata küsimusele, mis on läbkirjandus. Ma kohe jõtta, sest muidu Aavo küll läheb minema. Ma tahan täna natuke ette lugeda tõhkeid ja tagada mõningid tähelepanekud. Ma võib-olla kõigepealt ütlen paar sõna oma seoses Rakvega. Ma olen üles kasvanud ja siis sündinud ja koolis käinud Tallinnas. Ma olen lõpetanud Tallinna Reaalkooli. Lapsepõlves ja nooruses väga palju olnud ka Läänemaal Lihule kandis, et see kandis on mulle ka väga kallis. Aga siis viimane tosin aastat olen elanud Raplamaal, vahepeal Rapla linnas. Ka praegu ma elan siit üks paarkümmend kilometrit Türi poole. Ja Rapla on hea rahulik linn ja Raplama on väga huvitav kant. Näiteks Viktoriini küsimus teile kunagi saate kasutada. Mitu looduslikku järve on Raplamaal peale rabajärvede? Ei vastu on mitte ühtegi. See väljendab seda, et igas suunas, kui minem hakkad enam vähem, ümberlinge on rabad. Ja rabad on meie looduse kopsud, nagu ütlevad looduspealised. Ja võib-olla siis raamatukogud on meie maa vaimsed kopsud, mis hoiavad ja hingamist sees. Kunagi oli meie maailm ühtne. Jumalad rääkisid meie esivanematega ja inimene sai rääkida jumalatega. Vahel andsid jumalad meie esivanematele erilisi võimeid. Näiteks meie esisale Paikeale anti võime kõnelda vaavadega, neile korraldusi anda. Sedasi juhtis kõigi inimeste loomade ja jumalate elusid tugev
omavaheline osaduse tunne. Aga siis pani inimene endale selga kõrkuse lüü ja seadis end jumalatest kõrgemale. Ta üritas isegi surma alistada, aga sellega ei saanud ta hakkama. Mida upsakamaks ta muutus, seda enam lõhkus ta maailma algselt ühtsus. Aja möödudes jagas ta maailma kaheks. Selleks, mida ta suutis uskuda ja selleks, mida ta uskuda ei suutnud. Tõeliseks ja väljamõelduks, loomulikuks ja üleloomulikuks, olevikuks ja minevikuks, teaduseks ja fantaasiaks. Ta rajas müüri kahe maailma vahele ja nimetas kõik selle, mis ei tema poolele, mõistuspäraseks ja kõik ülejäänu mõistuse vastaseks. Usk meie maori jumalatesse on seepärast sageli nimetatud mõistuse vastaseks. Niimoodi kõneleb vana maori pealik Cora Pirana tänapäeval tuntuma maori kirjaniku Viti ja Maera romaanis või lühikeses romaanis Vaala ratsanik. Milliste vaimsete saavutusteni, milliste mõteteni, järeldusteni, arusaamateni nad on jõudnud. Ja läbi nende raamatute me saame osa sellest. Ja sellisel moel kestab ka vaimne järjepidevus meie rahva sees. Aga ma mõtlen raamatukogude mäluhoidla funksiooni mitte ainult meie kui ühe rahva kontekstis. Väga oluline roll on siin ka tõlkimisel. Tõlkimine aitab meil rahvana või indiviididena ka üksikult osa saada sellest pärandist ja pärimusest või mälust, mis on olemas maailmas laiemalt. Me saame osa sellest, milliste vaimsete väärtusteni, milliste arusaamadeni, teadustusteni, milliste kõrgusteni on inimkond laiemalt jõudnud seni. No näiteks ma pikka aega ei saanud aru, et miks paljud kirjanikud või ka kirjandusteadlased räägivad, et selleks, et saada heaks kirjanikuks, esimene nagu nõue on palju lugeda. No, et see sama on selline, et miks peab palju lugema. Kui me räägime, keegi on pianist või viiulimängija, siis ei mõtle, et tema kõige suurem nõue on muusikat kuulata, kõige suurem nõue on muusikat harjutada. Selle aastasel Tallinna kirjandusfestivalil Ben Okri, üks Aafrika kirjanik, andis oma põhjenduse sellele, miks on oluline raamatuid lugeda ka kirjaniku jaoks. Ta ütles, et noh, kui ta misegi ei loe, ei tea, mis juba enne on kirjutatud. Ta hakkate midagi kirjutama ja mõtlete, et te teete midagi kohutavalt originaalselt, aga siis tuleb välja, et see on juba kõik tehtud 100 aastat tagasi. Sellepärast, et kursis olla meie kui inimkonna sellise vaimse mälu või parandiga, selleks on hea ka lugeda seda, mida on varem tehtud. Nii et selles mõttes raamatukogudel on väga kaalukas ja oluline roll. Muidugi nagu oli ka juttu juba eelpool kõnelejate poolt, maailm ei ole kunagi staatiline, alati toimuvad teatud muutused maailmas, ühiskonnas ja tänapäeva kõige suuremad muutused on tehnoloogilised. Sellegi poolest ma leian ja mul on üsna kindel usk, et raamat kui selline raamat, mille me saame kätte võtta, et see ei kao kuhugi. Esiteks ilmselt juba sellepärast, et on piisavalt inimesi, kellele meeldib see tegevus raamatut kätte võtta.
mitte lugeda teda siis arvutist või mingist muust seadmest, kui võtta kätte raamatut. Aga teine põhjus, miks see tundub mulle oluline, et raamatud säiliksid ka siis sellisel füüsilisel kujul, on see, et mulle tundub, et raamatud on mälu talletajad mitte ainult selle poolest, mis nendesse on sisse kirjutatud. Aga ka raamat kui objekt on teatud mälu kandja. No kujutage näiteks ette mõni raamat, mis on ilmunud 300 aastat tagasi. Või ka 50 aastat tagasi. Kui meil oleks sellest lihtsalt fail, ma arvan, et me ei saaks sellest täiesti sama pilti, kui siis, kui me hoiame käest seda raamatut. Sest ka selle raamatu vorm, tema köide, tema kiri, tema suurus, tema tähed, miks mitte ka tema tiraas, mida me võime lugeda. See kõik annab meile ka midagi teada sellest ajast või ajastust, millest see raamat sündis. Ja see taaskord aitab meid paremini mõista seda, mis on olnud enne meid ja mis teebki, kui me oleme jõudnud siia, kus me praegu oleme. Tõlkimine võib toimuda aga ka mitte ainult ühest keelest teise keelde. Tõlkimine võib toimuda ka ühest ajast teise aega. Ja ma tahtsin tuua ühe näitega sellest. Hasso Krull on, ja tema eestvõttel on hetkel kamandamisel raamat, kus 50 tänapäevast Eesti luuletajat on ümber kirjutanud või nii-öelda ümber tõlkinud Maria Underi sonetid. Mis ilmus 100 aastat tagasi. Et Hasso Krulli poolt antud ülesanne oli väga huvitav ja samal ajal väga keeruline öelda sama mõte edasi sellises keeles, et see oleks potentsiaalselt vähemalt tänapäevasele lugejale paremini haaratav või lihtsamini mõistetav. Ja kuna see raamat on alles koostamisel, siis ma ei tea, mida teised kirjutasid. Minule on teate Marie Wunderi sonett Lapsed. Ja ma kirjutasin sellest kaks varianti. Võeti siis oma tõlgendust või tõlget, ma ei teagi kumbagid oleks kõigem nimetada. Ja ma vaiksin täna ette selle, mis tõenäoliselt ei lähe raamatusse kasutamiseks. Aga ma läksin enne, et ka Maria Underi soneti lapsed. Jalasti. Kui nüüfid pronksi läiksed, nad vara kahlavad ja rannavetes. Konn karvid roosatavad pruunis kätes ja põsed punavad kui väiksed päiksed. Kui kirju õitepärg, põld lilled väiksed, need õhtul heinakoolme koju tõttes, need kõrgel halles, kuhjas aset võttes, mulli fleidikesed põlled, kurrus peiksed, kõik sasis, sama udem pehmed lokid, siid lindikud. Pää täie koju toovad nad vaimustust, kui väiksed virgad vokid, suud vuravad siis päeva imedest. Ah, merest, metsast, linnunimedest, sest kõigest tunnes veel nad lugu loovad. No, ma esiklikult ei tea, kas seda on vaja tõltida selles mõttes tänapäevaseks, kas ta on niivõrd keeruline, et sellest aru ei saa. Aga nii või teisiti. Siin on
ilma sündinud niisama. Kõik tuleb andestada, põlistada, anda priiks. On võõras see, mis tähed olma silmist viiks, kes sõendaks tulla lapsi õpetama. Kui päeva kästab tarkus tunnetuse matab rääma ja suisa sihitult saab kistud liisk, siis hirmu marjast paisu võnnist tegijate niisk, kes süütu olnud peab süütuks jääma. Lapsed, vaimustunud. Ei ole tõsi veel, et tõenuseks saab tõusta ainult äng. Vaid praegusesse hetke olemegi teel, kus iga üks näeb ise ennast ise moodi, nii nagu tahtnud ta või nõnda kui ta loodi. Ent elu ongi ainult mäng. No vähemalt ma tundsin, et sellel Maria Underi sonetil on väga aktuaalne sõnum täna päevale. Selles, kuidas eriti meie sellises tehnokraatlikumaks muutuvas või üha asisemas maailmas, kus me tihti peale ka on pidev ajanappus. On nii palju asju vaja ära teha ja tihti peale on nii palju asju vaja ära teha selleks, et lihtsalt toime tulla. Et mulle tundub väga oluline on selle keskel mitte ära unustada lapseliku vaimustust. Võimet olla millestki lapselikult vaimustunud. Ja olla vaimustunud ka lihtsatest asjadest. Me võime näha lastega, mille piisab ühest Lagunderi sonetis ühest ilusest suvepäevast või lillekimbust või kenadest riietest või päiksest või tuulest, et olla vaimustunud. Ja mulle tundub, et selle omaduse poolest lapsed on tihti peale meist ees, et mitte ei tule meie järel, vaid nad on meie ees. See idee, et lapsi tuleb õpetada õigesti elama või üldse lapsi tuleb elama õpetada, et lapsed ei tea, kuidas asjad käivad. Mulle tundub seda täiesti väär idee. Lapsed lihtsalt näevad teist kihti meie reaalsuses. Nad elavad natuke teistsuguses reaalsuses. Ja ma arvan, mida kauem see teine reaalsus nendega kaasas käib ja kestab seda parem neile. Siit samast Raplast pärit Liis Äppel kunagi, kes on lisaks sellele, et on suurepärane luuletaja, tõlkija ja äärmiselt nõudlik ja tabav keeletoimetaja, mida ma võin oma kogemusest töötan. Lisaks sellele, et on ka töötanud psühholoogina ja just nõustanud lapsi ja lapsevanemad. Ta kunagi rääkis mulle, kuidas ta on kokku puutunud lastega, kelle kõige esimene mälestus elust on ajast, kui nad on 7-aastased. Kõige esimene mälestus elust on see, kui nad on 7. Ja kui ta hakkas asja lähemalt uurima, siis tuli välja, et nad on reeglina need lapsed, kellel on olnud lapsepõlves väga vähe meelelisi kogemusi, vahetud meelelisi kogemusi. Et enne kõike need lapsed, kes on väga noorelt haaratud sellisesse virtuaalsesse maailma, kus vahetult nagu meeltele midagi vastupea ei tule. Või mulle tundub, et asjade nimetus tihti peale peegeldab või vähemalt võiks nagu peegeldada selle asja olemust ennast ka. Et juba see nimetus ise võiks nagu kanda seda, mis ta on. Ja sellest seisukohast ma mõtlesin, et no väärt kirjandus. Väärt kirjandus on see kirjandus, mis loob väärtust. Mis tegi muidugi küsimus, mis on väärtus. Ma ei ole küll reaalteadlane, aga ma olen nii hobi pärast kogenud vahel füüsikat. Ja no, füüsika ei saa kvantfüüsikud. Me oleme kvantfüüsikasse. Teadlaste juurde nagu on näiteks David Bohm on tuntud kvantfüüsikud mõõdus ajast. Siis kvantfüüsikud ütlevad sellist huvitavat asja. Nad ütlevad, et objektiivselt ei olegi võimalik midagi vaadata. Ka meie füüsilist reaalsust, kui me hakkame seda vaatama teaduslikult. Vaatlemistulemused sõltuvad sellest, kes vaatleb ja kuidas ta vaatleb ja milline on tema suhestatus sellega, mida ta vaatleb. No, kvantfüüsikud on juba praktiliselt filosoofid.
Ja sellepärast see, mis on väärtus, võib kohati ehk olla suhteliselt nagu raskesti haaratav. Mulle tundub, et see vanahärja, kes oli raamatupoes ja otsis seda raamatut, millega ta saaks haiglas nädala mööda veeta, et tal oleks seltsiline raamatu kujul. No, ma arvan, et tema jaoks oleks suurim väärtus olnud just see, see väga lihtne võib-olla raamat, mis oleks lihtsalt jutustanud talle ühe loo, millega ta suudab, no kui mitte samastada, siis vähemalt millest ta suudab lihtsasti aru saada. Ja no, mulle tundub, maailmas on, on olemas väärtuste loojad. Ma neid on küllalt vähe. Ja siis on väärtuste tarvijad. No neid on palju veel. Kuna mingit väärtust luua, see nõuab inimeselt enda teatud kvaliteeti. See nõuab ka seda, et ta ise enda sees tegeleb sellega, et ta loob väärtust. Ja vaat siis on veel kolmas kategooria, on, need olete teie, need on väärtuste hoidjad. Ja ma ei tea, võib-olla neid on veel kõige vähem. Aga kui oleks väärtuste hoidjad, need on väärtuste loojate ja tarbijate vahel, siis oleks ka sellest väärtuste loomisest väga vähe kasu. Siira südame soojuse. Andsid elujõu, hea tervise. Töö armastuse. Thank you.
endale võid jätta ühe lehma ja ühe vasika. Hobust? Mitte. Selli kolhoosi keskus loodi meie elumajja. Majas peeti koosolekuid, nõupidamisi ning pidulikke sündmusi. Nõnda läks kolhoosis elu käima ja kultuuritöögi jätkus. Sellel ajal vahetasin oma akordioni altsaksofoni vastu välja. See pill oli uus ja huvitav ja ma harjutasin hoolega, et saaksin ka estraadiorkestris mängida. Väga riiklik taidlus ülevaatus Tallinnas! Sõidavad naiskvartett ja instrumentaarsolist Linda Roos! No. Valmis, jah? 1955. aastal hakkasin Rapla kultuurikeskuses tööle kunstlise juhina. Esinemiskavad ja stsenaariumid koostasin kõik ise. Püüdsin ringi ära kasutada ning need etastid terviklikuks liita. Käisin ka veel metallitsehid isetegevust juhtumas. Juhendasin naisansamblit ning tegin sealsetele ametnikele tootmisvõimemist. Ma siis jooksin päeval tööle ja õhtul proovidesse. Kui keel kukkus, jäi pesupesemine pooleli ning sült lahti lõikamata. Enne esinemis pidi ju ka veel kleiti parandama. Oli ju sõjajärgne vaene aeg. Aga ega ma ei kurtnud. Kultuuritöö rahuldas mu söögiisu. Väike sõrk lõppu. Minu Raplas elatud aastad on tihedalt seotud kultuuritööga. Tantsurühmad, näiteringid, ansamblid ja isegi orkester. Peokavasid püüdsin alati siduda enda kirjutatud stsenaariumitega. Mahtrasöö juubelid, rahvakunsti õhtud. Ja see viimane suurim lavastus, kui elab veel Eesti küla. Minu elu suurim armastus on olnud rahvatants. Olen sellel andnud endast nii palju ja saanud ka vastu. Olen olnud vabariiklike tantsupidude üldjuht ja see on olnud väga suur tunnustus mu elutööl. Lumi hiilib õue, piinlikult kui varas. Kahtlus hiilib õue, on see aeg nüüd paras. Tuleb vaikselt minna, valge elu meseras. Minna, kuhu minna? Päriselt kas ära? Jäägu jäätunud vesi. Õnnelikud ajad. Teised kahekesi. Mul on minna vaja.